Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ peuˬ ve awˬ pon awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ, August ha pa 15 nyi, shiˉ peuˬ nyiˇ nyi, suhˍ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 22 maˬ ka naˉ 37 te leh 40 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ leh nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Piˇ taˍ ve tawˇ chi teˇ hkawˇ lehˬ, hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ uiˍ leh awˉ lawˉ peuˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ htawˇ awˉ lawˉ peuˇ teˇ hkawˇ htaꞈ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ piˇ taˍ ve tawˇ chi nyiˇ hkawˇ htaꞈ tcuhˉ nawꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo haˉ pui shaˉ hoꞈ lonˉ teˇ maˬ htaꞈ htawˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui chiˇ aꞈ ve te ve awˬ hk'aw lo hpaꞈ lonˉ teˇ g'aˇ yawˇ bon chi hk'e te maˍ ve yoˬ. Yawˇ hui ve shaˉ hoꞈ lonˉ chi teˇ maˬ chiˇ aꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'uˇ suhˍ lo bvuhꞈ taˍ ve yawˇ hui ve bon ve liꞈ hpu ve liꞈ mehˆ teˇ hpaˍ, paˍ niˆ hkawˇ teˇ hpaˍ taˍ leh hk'a biˇ bvuhꞈ taˍ ve maˇ jaˇ. A shu kaꞈ maˇ ca g'aw nyi, g'aw kaꞈ g'aw maˇ taˇ, g'aw kaꞈ na maˇ g'a tehꞈ yawˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'a peu-eˬ ve aꞈ yuˬ tiˍ a ve awˬ shehˆ hkawehˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ hkawˇ awˬ hk'aw leh, maˇ daꞈ ve htaꞈ taˇ te. Nawˬ awˬ pon kaꞈ maˇ daꞈ ve, shu awˬ pon kaꞈ maˇ daꞈ ve, a shu aꞈ kaꞈ awˬ bon maˇ piˇ ve maˇ daꞈ ve kanˉ taˇ te ceˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o daꞈ ve kanˉ te, nawˬ awˬ pon kaꞈ daꞈ ve, shu awˬ pon kaꞈ daꞈ ve kanˉ k'o nawˬ te tehꞈ k'oˆ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o nawˬ ve nyi ma htaꞈ kehˬ lehˬ teh taˍ le. Nyi ma awˬ hk'aw lawˇ hpaꞈ uiˍ ve sheˉ lai ve awˬ k'awꞈ awˬ k'ai nyi ma chaꞈ chaꞈ chiˆ chiˆ ve taˇ cawˬ piˇ. Tawˇ ve chi ve shehˆ hkawˇ htaꞈ nawˬ hui na yuˬ taˍ ve k'oˆ lehˬ, bvuhꞈ taˍ ve yawˇ hui ve liꞈ hk'a peu-eˬ aꞈ nawˬ hui te biˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh maˍ ve awˬ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve yoˬ. Yoˬ law le, Buddha hpaˍ shaˍ teˇ hpaˍ ve bon hkawˇ hk'a peu-eˬ ve awˬ tcuhˉ peuˬ lonˉ lehˬ chi ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve taˇ te, daꞈ ve htaꞈ te, nawˬ ve nyi ma htaꞈ hpawehˇ kehˬ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le G'uiˬsha ve liꞈ hpu tehꞈ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ maˇ awˬ ve yehˇ ve chaw, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo 39 dawˇ cawˬ leh, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo 27 dawˇ cawˬ taˍ ve, Liꞈ hpu teˇ k'oˆ lonˉ hk'aw 60 hk'awꞈ dawˇ cawˬ taˍ ve, chi ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aw leh, hk'aˬ hk'e te na leh hk'aˬ hk'e te henˇ yuˬ peuˬ tuˬ le, hk'aˬ hk'e te g'a tuˬ le, hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e te te biˇ g'a tuˬ le. Taˇ dawˇ haˍ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, chi ve chi maˇ maˆ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ hk'aˇ lonˉ nyi ma tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu le Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 22 ka naˉ 37, 40 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aˬ maˇ shiˍ, maˇ shiˍ maˇ k'oˆ, bon cuˇ yiˍ hk'aˬ maˇ cawˬ, maˇ cawˬ maˇ k'oˆ, liꞈ shiˍ maˇ shiˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui geh hk'aˬ ma paw sha maˇ paw sha maˇ k'oˆ, na g'a ve maˇ na g'a ve maˇ k'oˆ, hk'a maˆ kaꞈ a yeˇ maˇ uiˍ oˇ ve teˇ hpaˍ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ nyi ma tiˉ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve, nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ, nawˬ ve awˬ g'aˇ shaˉ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve teˇ maˬ leh, nawˬ awˬ to htaꞈ nawˬ haꞈ ve hk'e awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ-oˬ k'oˆ ve, hteˇ k'o G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ haꞈ g'a haꞈ ve, chaw yaˇ g'a haꞈ ve chi ve nyi ma awˬ pon k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve teˇ hpaˍ cawˬ maˇ loˍ. Liꞈ hpu 66 dawˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, chi ve nyi ma ceh tiˉ tcuhˉ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ to nyi ma cawˬ awˬ g'aˇ shaˉ hk'a peu-eˬ hk'a biˇ haꞈ tuˬ ve teˇ maˬ, chaw yaˇ caˉ daꞈ law k'o kaꞈ nawˬ awˬ to htaꞈ nawˬ haꞈ ve hk'e shu aꞈ kaꞈ nawˬ hk'a shuˍ haꞈ tuˬ ve, chi ve nyi ma te biˇ k'o, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ maˍ ve hkawˇ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ te biˇ peuˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw awˬ lawˉ peu teˇ maˬ, nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chaw, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo bon maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve, nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ nawˬ g'a haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, chi ve chaw, nawˬ hui maˇ haꞈ maˇ hpehꞈ, maˇ te maˇ hpehꞈ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ yoˬ law k'o, 10 hkawˇ cawˬ ve, ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha maˇ g'a cawˬ, shaˉ hoꞈ htaꞈ nawˬ maˇ g'a te, oˉ k'oˍ g'a maˇ g'a pui, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ nawˬ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ g'a k'oˆ geu, shinˉ nyi teˇ nyi daꞈ ve kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve tehꞈ nawˬ g'a dawˇ nawˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi ve hk'a peu-eˬ chi awˬ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ a k'o, G'uiˬsha ve haꞈ ve awˬ hk'aw lo biˇ la ve yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Ca taw G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ ve, G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na ve, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ kaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 22 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha, Aˍbraˍhanˍ chi yawˇ htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve, yawˇ ve hkawˇ htaꞈ hk'aˬ ma na yuˬ ve htaꞈ caˇ nyi lawˇ nyi gaˇ ve htaꞈ pa taw, nawˬ geh lo teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ ngaˬ tuˉ tanˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaˇ a shaꞈ 100 hk'awꞈ gaˬ htehˇ g'a ve iˉ caˆ chi htaꞈ yawˇ haꞈ jaˇ ve, yawˇ ve nyi ma yawˇ ve shaˉ caˆ hpehꞈ ve, tu la kaꞈ iˉ caˆ, taˇ vaˇ kaꞈ iˉ caˆ, ze kaꞈ iˉ caˆ, nyi ma hk'aw iˉ caˆ teˇ cawˬ ve, chi nyi ma hk'aw chi ve teˇ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi ve ngaˬ piˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ chi ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha hkawˇ na ve k'o, chaw G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve htaꞈ hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to maˇ k'oˆ, hpu shi mawˇ jeˬ maˇ k'oˆ, miˇ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh g'a ve, a shu yawˇ te gaˇ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh g'a ve teˇ ceuˬ chi G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 32 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve k'oˆ ve chaw, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ ponˬ piˇ leh, ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. K'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve k'oˆ ve chaw, yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ve kaꞈ maˇ a yiˉ piˇ-oˬ. Chi ve kaꞈ nawˬ maˇ teh-oˬ, teˇ pawˆ teˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ leh haꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve shaˉ hkiˆ hpeuꞈ maˍ g'a-oˬ laˇ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve tehꞈ nawˬ k'oˆ tuˬ awˬ pon nawˬ aˬ htoꞈ ma ve teˇ hpaˍ baˬ taˉ g'a-oˬ le. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, G'uiˬsha ve chehˇ kuiˬ lo awˬ kaˍ awˬ nu teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ teh-oˬ ve, chi ve lehˬ ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co awˬ g'aˇ shaˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, nawˬ G'uiˬsha ve hkawˇ na yuˬ ve teˇ maˬ ceh tehˆ a nyi kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ maˇ haꞈ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ hk'a peu-eˬ g'a piˇ haꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hk'a peu-eˬ g'a hkanˍ yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ g'a na ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ suh law hk'a te ka tiꞈ g'a yeˬ ve yoˬ. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ nawˬ awˬ to hk'a shuˍ haꞈ k'oˆ htaˇ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ ngaˇ maˬ teˇ maˬ, nawˬ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˇ yawˇ g'a te ve chaw htaꞈ nawˬ maˇ g'a tiˇ pehˍ, haˉ chaw haˉ paˆ nawˬ maˇ g'a te, shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ maˇ g'a hk'awˇ, liꞈ maˇ heˆ ve shaˉ hkiˆ nawˬ maˇ g'a hkanˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ te biˇ tuˬ awˬ pon k'o, nawˬ awˬ to htaꞈ nawˬ haꞈ k'o, nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw kaꞈ nawˬ htaꞈ hk'a shuˍ haꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo biˇ la ve yoˬ. K'o, nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ biˇ la tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ le. Nawˬ ve canˇ paˍ htaꞈ kaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ daꞈ ve, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ cawˇ leh haꞈ daꞈ ve, teˇ hk'aˆ yaˇ tiˉ k'oˆ ve pa taw haꞈ daꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ chawˇ chawˇ hpehꞈ ve pa taw haꞈ daꞈ ve, chi ve awˬ k'oˆ kuiˬ maˇ cawˬ le. Chi ve awˬ g'aˇ teˇ g'aˇ te tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ htaꞈ maˇ cawˇ ve nawˬ ve canˇ paˍ hpehꞈ kaꞈ, canˇ paˍ htaꞈ g'a haꞈ ve ce. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 25 tehꞈ 37 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve cawˬ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 25 te leh 37 awˬ hk'aw lo, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ shiˍ paˍ teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ lawˇ nyi tuˬ tu la leh, saˍ laꞈ awˬ co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ na nyi ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ bvuhꞈ taˍ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ k'o hk'aˬ hk'e bvuhꞈ taˍ ve le, nawˬ g'aw k'o hk'aˬ hk'e g'a shiˍ le tehꞈ na nyi piˇ ve yoˬ. Yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ leh, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca na nyi la co tiꞈ ha tiꞈ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. G'a tuˬ htaꞈ ma nawˬ Liꞈ hpu htaꞈ hk'aˬ hk'e te g'aw ve le k'o, yawˇ chi ve htaꞈ g'aw tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hpaˇ chi ngaˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw a shu le tehꞈ yawˇ k'awꞈ na nyi ve mehˍ le. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ ve a poˍ htaꞈ hk'ai leh tawˇ pa haˉ te maˍ piˇ ve yoˬ. Yawˇ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw a shu le tehꞈ na nyi htaˇ, chi hpaˇ ceh tiˉ yawˇ htaꞈ k'awꞈ yawˇ hk'awꞈ piˇ ve, yawˇ htaꞈ ga piˇ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ kaꞈ k'ai leh oˇ hk'e ca te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw, Liꞈ hpu hk'aw lo daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw, Saˍmaˍriˆ chaw leh Yuˇdaꞈ chaw k'oˆ ve chaw canˇ paˍ hk'e le hpehꞈ ve, Yuˇdaꞈ chaw k'oˆ ve chaw Saˍmaˍriˆ chaw htaꞈ shawˍ baˬ ve chiˇ baˬ ve chaw hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ chaw ceuˬ kaꞈ maˇ shuˍ, oˉ k'oˍ pui ve hpaˍ shaˍ awˬ liˇ kaꞈ maˇ shuˍ, shiˍ kaꞈ maˇ shiˍ daꞈ, meuˇ kaꞈ maˇ meuˇ daꞈ, mvuhˇmiˬ kaꞈ maˇ shuˍ, awˬ liˇ kaꞈ maˇ shuˍ ve teˇ g'aˇ g'aˇ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ k'o, nawˬ jaw hpaw-e k'o nawˬ awˬ pawˇ hkuˇ leh Leˍviˆ chaw hk'e hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hk'a leh puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e k'ai leh ga piˇ te piˇ ve k'o, nawˬ lehˬ nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hteˇ k'oˆ cheˇ g'a ve yoˬ. Ca k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, a shu yawˇ tuꞈ yawˇ ca ve chaw htaꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ g'a hpehꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ htaꞈ cuˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ leh tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve loˍ chehˇ ve mawˬ k'o, nawˬ g'a ga piˇ ve yoˬ, g'a haꞈ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve k'o, nawˬ ve a shu yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ leh shu chaw ceuˬ k'o caˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ a ve law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw a shu yawˇ ve chaw ceuˬ haꞈ shu chaw ceuˬ kaꞈ haꞈ, a shu yawˇ ve hpaˍ shaˍ haꞈ kaꞈ shu ve hpaˍ shaˍ kaꞈ haꞈ k'oˆ ve chaw, haꞈ k'oˆ ve chaw, hpaˍ shaˍ k'oˆ ve maˇ heˆ chaw aꞈ le. Ngaˬ hui ve hpaˍ shaˍ yaˇ ngaˬ hui haꞈ ve hk'e shu ve awˬ liˇ hk'aw cehˇ ve chaw kaꞈ g'a, chaw aꞈ g'a haꞈ ve chaw aꞈ awˬ liˇ aꞈ k'oˆ maˇ heˆ chaw aꞈ. Chaw teˇ g'aˇ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve mawˬ k'o, hpehˇ baˬ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ ve. Chi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw lo maˍ laˇ ve, maˇ jaˇ ve, biˇ jaˇ ve, tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ ve chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ leh te tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ htaˇ ngaˬ hui dawˇ haˍ jaˇ ve. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve chi hk'e awˬ leh meuˇ k'o chi hk'e hpehꞈ la tuˬ ce, oˇ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve ce, chi hk'e oˇ hk'e ve ce ce k'oˆ leh maˍ laˇ sheˆ laˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve aˉ nyi shawˉ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ lonˉ nyi ma tiˉ cawˬ ve. Ngaˬ hui awˬ to pui nyi ma co ha awˬ g'aˇ shaˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve teˇ maˬ. Peuˬ k'o G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yoˬ k'oˆ k'o, chaw yaˇ kaꞈ g'a haꞈ ve, chaw yaˇ maˇ fuiˍ baˬ hpehꞈ, maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ te hpehꞈ, chaw yaˇ kaꞈ a shu yawˇ awˬ to hk'a shuˍ haꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ taˍ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve maˇ te chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ leh maˇ na g'a kaꞈ taˇ dawˇ haˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nawˬ chehˇ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha gu taˍ ve chehˇ kuiˬ lo nawˬ g'a g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, liꞈ maˇ shiˍ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ, taˇ dawˇ haˍ. Liꞈ hpu awˬ lawn hk'a peu-eˬ maˇ na g'a kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ, taˇ dawˇ haˍ. G'uiˬsha htaꞈ nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ haꞈ. Oˇ ve hk'a shuˍ chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ nawˬ awˬ to hk'a shuˍ nawˬ haꞈ g'a awˬ k'o biˇ lawˬ-oˬ. Chi hk'e te haꞈ g'a tuˬ awˬ pon lehˬ, hk'a sha sha tiˉ k'o maˇ hpehꞈ g'a le. A shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve, a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ ngaˬ hui veuꞈ deh taˍ htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ leh chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ biˇ la g'a tuˬ yoˬ. Nyiˇ hkawehˇ tiˉ ve yoˬ mehˍ. G'uiˬsha haꞈ, chaw yaˇ haꞈ, chi hk'e te haꞈ k'o, Liꞈ hpu hkawꞈ chi hkawꞈ dawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ na yuˬ leh te biˇ chehˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve awˬ lawn, yaꞈ shawˉ naꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, teˇ haˉ maˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ taˍ peuˬ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ maˇ shiˍ maˇ na g'a maˇ g'aw puiˉ k'oˆ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve leh, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ a shu yawˇ awˬ to hk'a shuˍ nyi ma k'aw leh haꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ k'o, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui te biˇ taˍ peuˬ ve awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ te biˇ taˍ peuˬ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw chehˇ taˍ k'o, awˬ ceuˬ chi htaꞈ te g'a ve awˬ lawn bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve g'a hkanˍ yuˬ ve hk'e, G'uiˬsha-oˬ, bon hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ yeˬ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui geh lo chehˇ leh ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a dehꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ laˇ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ. Ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Awˬ yanˇ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo nyi ma hk'aw ha lehˬ maˇ g'a dawˇ sha maˇ g'a yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn, nyi ma shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ leh maˇ ha lehˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw nyi ma ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ gaˬ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve, chaw teˇ g'aˇ le le ve awˬ g'uiˬ k'uˉ htaꞈ taˍ leh awˬ cawˇ paw hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ te hpanˍ taˍ ve htaꞈ pa taw, yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peuˬ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw gu na-e laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Chaw naˬ chaw gawˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw gu na-e laˇ sheˍ. Caˇ maˇ mehˍ dawˬ maˇ mehˍ zuhꞈ maˇ mehˍ k'a maˇ mehˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon shinˉ piˇ laˇ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ mui kuiˬ cawˬ laˇ tuˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ g'a tuˬ, kanˉ te tuˬ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ kanˉ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ, toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh sheh k'ai piˇ tuˬ, hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tuˬ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon shinˉ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ a po a piˇ htaꞈ tanˍ leh, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ fuˉ kuˆ nyi maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ teˇ g'aˇ le le, awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, kanˉ te pyawˬ ve, kanˉ te mehˍ ve leh g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve uiˍ la mvuh la daꞈ la ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve, mehˆ shiˍ nyi mawˬ maˇ g'a ve kawˇ tuˬ dawˇ tuˬ haiˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui coˇ caˇ leh te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ maˇ g'a yaw yaꞈ hpehꞈ tuˬ leh G'uiˬsha geh cawˬ ve daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ-oˬ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ leh biˇ ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ, hk'a peu-eˬ htaꞈ jaˇ ve htaꞈ k'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Htaiˍ hk'awꞈ paˍ kuˬ hkawˇ nawˬ kaꞈ laˇ tawˇ yuˬ leh, nawˬ htaꞈ kuˬ chehˇ. Yawˇ kuˬ ve hkawˇ nawˬ kaꞈ peuˬ laˇ awˬ yanˇ cawˬ htaꞈ na yuˬ loˬ. Ngaˬ na yuˬ chehˇ, oˇ na yuˬ chehˇ, yawˇ hkawˇ kaꞈ tuˬ na chehˇ ve. Ngaˬ na yuˬ chehˇ, oˇ na yuˬ chehˇ, htaiˍ hk'awꞈ paˍ hkawˇ na chehˇ ve. Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh laˇ leh yawˇ geh laˇ tuˬ kuˬ chehˇ ve. Taˇ kuiˬ taˇ vaˬ yawˇ kuˬ chehˇ ve, yawˇ hkawˇ na yuˬ tuˬ kuˬ chehˇ. Ngaˬ na yuˬ chehˇ, oˇ na yuˬ chehˇ, yawˇ hkawˇ kaꞈ tuˬ na chehˇ ve. Ngaˬ na yuˬ chehˇ, oˇ na yuˬ chehˇ, htaiˍ hk'awꞈ paˍ hkawˇ na chehˇ ve. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ tehˬ yawˇ chehˇ mehˍ k'ai ve chaw k'awꞈ la tuˬ, naˍ paw k'oˆ leh yawˇ kuˬ hkawˇ na nuˇ nehˬ ve hkawˇ htaꞈ kuˬ chehˇ. Ngaˬ na yuˬ chehˇ, oˇ na yuˬ chehˇ, yawˇ hkawˇ kaꞈ tuˬ na chehˇ ve.